Hola, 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 los tres programas, los sonidos de la madrugada. Hola, hola, Mercedes, Buenos Aires, los sonidos de la madrugada. Entretenimiento y música para acompañarte en estas noches. Si tienes ganas, déjame tu comentario para mejorar y para comunicarnos. Bueno, vamos a escuchar algunos temas lindos para pasar en estas horas lo más agradable posible. Si tienes algo lindo para comentar, te puedes comunicar al teléfono fijo 02324 60 26 11. Te lo repito, 02324 60 26 11. Y podemos charlar un ratito al aire. Mientras estudias, mientras trabajas, o por ahí te desvelaste, o por ahí tenés ganas de meditar, aprovechar esa hora a la noche. Tal vez alguna pena de amor te está quitando el sueño. Bueno, acá estamos, acompañándote, escuchándote. Bueno, vamos a buscar algún tema lindo para ir escuchando
También puedes pedir tus temas favoritos. Bueno, de vuelta al aire, te cuento de esta canción tan linda que también pueden mandarnos mensajes por de texto o mail. La dirección de correo es daniela.marisa@gmail.com y trato de contestar todos los mensajes, por lo menos para, no sé si puedo dar consejos, pero por lo menos para que tengas una oreja. También de Mercedes, Ciudad Buenos Aires, 02324 15 te repito, 02324 15 54 5306. Estamos acá para acompañarte. Vamos a escuchar otro tema musical. Ahora sí, lo mejor de Madonna de este año,
Hola, hola. Bueno, estamos en el aire otra vez. Esos eran los últimos temas de Madonna de 2013. A mí me gusta mucho el pop, pero puedes pedir los temas que te gusten. Mientras sea buena música, todo podemos programarlo y prepararlo para que lo escuches. También algún texto que te guste, algún libro, algún fragmento. Nos gustan los libros, nos gusta el cine. La idea es compartir buena información y pasar un rato agradable, un rato en esta madrugada agradable. Busquemos más canciones.